setiap tambak-tambak ini ada puluhan komplek-komplek pemakaman zaman Kesultanan Darussalam. Rata-rata sebagian besarnya justru ditemukan komplek pemakaman itu dari abad ke-16 tahun 1500-an Masehi. Seluruh kawasan tinggalan Gampung Pande ini yang mengandung tinggalan sejarah ini, seluruh tanahnya milik warga semuanya. Panjang kan? Hai ya. Panjang. Harus digali. Serengga apa? Bantarik kok hanai tarik. Hazal Qaburu as-Sa'id al-Dha'if Malik Syamsuddin. Laut itu terlalu dalam, bila tanpa bahtera bagaimana kalian akan mengarunginya? Leheboh, dalam surau itu leheboh. Yang mana kalau putra ada perpustakaan berapa? Dapur ruangnya. Ya, dapur dia. Oh, BJB. Ini masalah honor dia. Honornya karena BJB-nya tetap kembali ke pusat. Tapi kembali ke pusat lewat so, lewat BJB atau langsung pusat. Karena ketika untuk macet, anak tu klaim, saya tidak tahu itu pusat yang bekerja. Nah, jadi lepasangan untuk masing-masing awaknya. Tadi harus nak kejelasan, karena ada nyokau urusan awaknya, tapi kena pengen. Lagi abe nyokau untuk pengertian, bukannya urusan kerja ngawurundro. Karena nyok kerja dibayar, jadi harus profesional. Nah, nyatainan undu yang kami rayu. Nah, buah pasui. Lepas ini nama agak barat, sama komplek raya. Menteri lagi yang Sultan bin lagi yang Sultan bin lagi Menteri. Pada batu nisan itu memuat informasi-informasi penting dari masa lalu yang bisa kita ketahui hingga saat ini. Kebanyakan batu-batu nisan itu tersebar di seluruh kawasan tinggalan sejarah Aceh Darussalam, Lamuri, Samudera Pasai. Bahkan tersebar hingga ke Semenanjung Malaya, Borneo, Sulawesi, hingga ke Tanah Jawa. Kalau dari peta Belanda, di lokasi Kerkhof itu sebelumnya, ini kan kuburan Kerkhof ini adanya sejak Perang Aceh dan Belanda. Pada tahun 1874 itu dimulai pemakaman-pemakaman Belanda. Sebelumnya itu adalah bagian dari istana. Banyak ditemukan komplek-komplek pemakaman Kesultanan Aceh Darussalam itu. Kita bisa lihat di website KITLV yang merupakan website milik Belanda. Mereka banyak mendokumentasikan komplek-komplek pemakaman Aceh, termasuk komplek pemakaman tokoh Kesultanan Aceh yang ada di Kerkhof saat ini. Sebelumnya kita lihat ada beberapa komplek itu masih banyak ya. Dan kami tidak tahu sejak kapan pembongkaran komplek-komplek makam tersebut, hingga menyebabkan saat ini nisan tersebut terbiarkan dan sebagian besarnya hilang. Karena pun komplek Kerkhof ini juga didanai oleh Belanda langsung. Kondisi nisan di Aceh ini sebenarnya saat ini sangat memprihatinkan. Dengan perkembangan zaman dan pembangunan kota Bandar Aceh yang terus dilakukan, belum lahirnya kanun tentang penyelamatan nisan-nisan bersejarah ini menyebabkan nisan-nisan ini terus tergerus karena pembangunan, karena berbagai macam kepentingan. Jadi komplek-komplek makam ini terus digali, dibuang, dan menyebabkan kita harus bekerja lebih ekstra untuk menyelamatkan ini. Sebenarnya itu kalau di luar negeri, mereka setiap membangun sesuatu bangunan itu harus melakukan dulu pengkajian. Kalau kawasan itu terkait dengan sejarah masa lalunya dan harus lakukan dulu penggalian arkeologinya. Ditemukan nggak di situ situs-situs penting yang menyangkut tentang sejarah masa lalunya. Kalau seandainya ditemukan, maka tidak boleh diganggu kawasan itu. Itu sesuai undang-undangnya. Ya, pekerjaan kita terdiri dari berbagai macam ya. Dan teman-teman kita yang lainnya itu bekerja tidak ada yang bidang sejarah sebenarnya. Tapi kita fokus untuk sepakat dalam hal ini untuk penyelamatan bagian tinggalan sejarah. Dan untuk tim ahli kita sendiri itu arkeolog, mereka tetap fokus pada pengkajian arkeologi dan epigrafi, yaitu Ustaz Taqi. 8 ini. 8 eh. Padum mendu orang. 8 mendu bah. 8 eh. Apa ibu? Rata-rata kita menemukan nisan ini milik para sultan Aceh. Bahkan beberapa sultan yang ditemukan pada nisan ini belum pernah kita temukan dalam bacaan-bacaan sejarah ataupun literatur sebelumnya. Dan ini sebenarnya menjadi penting kenapa nisan. Ternyata dari kajian-kajian sejarawan sebelumnya masih banyak belum ditemukan tokoh-tokoh Aceh Darussalam yang disebutkan pada buku sejarah sebelumnya. Di antaranya itu Sultan Adiullah yang baru kita temukan 2013, kemudian juga Sultan Ali Riaysyah. Dan baru-baru ini kita temukan seorang Sultanah Aceh Darussalam yang belum pernah kita dengar sebelumnya. Itu ditemukan di komplek Raja-Raja Gampung Pande. Ia seorang Sultanah yang menjabat dalam kurun pertengahan abad ke-16 Masehi. Kemudian juga kita banyak menemukan makam-makam Perdana Menteri, kemudian juga Menteri Perang dan Menteri Urusan Haji dan Kelautan kita juga menemukan pada nisan itu, melalui goresan Arab pada batu nisan itu. Baru-baru ini juga kita menemukan seorang tokoh dari Makkah. Ia seorang qadhi yang diangkat oleh Sultan, dan dia juga seorang pengasuh anak Sultan Ali Mughaysia. Sebenarnya MAPESA tiap hari itu aktif melakukan ekspedisi, penjelajahan tiap waktu untuk mencari tinggalan-tinggalan sejarah yang belum tersentuh dan terselamatkan. Dan yang sangat rutin kita melakukan kegiatan mesraya. Mesraya itu adalah gotong royong. Kita melakukan mesraya untuk menyelamatkan dan mengkaji, dan kegiatan-kegiatan itu sebenarnya didanai oleh anggota kita sendiri dan kawan-kawan di luar negeri. Mereka membaca di Facebook itu kegiatan kita dan mereka membantu, kadang ada membantu 50.000, kadang ada yang 100.000, kadang ada yang lebih banyak. Ya, sebenarnya ini adalah peran pemerintah. Pemerintah kan yang lebih tahu dalam hal arkeologi sejarah ini. Dia pasti tahu. Ini adalah seperti yang ada di belakang kita ini. Ini adalah nisan. Nisan ini mempunyai sejarahnya. Pada goresan nisan ini juga menceritakan tentang kehidupan masa lalu. Kemudian juga menceritakan tarikh wafatnya. Ini berasal dari mana? Ketika pemerintah tidak aktif mengkampanyekan, mensosialisasikan kepada masyarakat dan menyebabkan masyarakat tidak tahu apa-apa. Justru kita, saya sendiri dulu saat kecil juga tidak tahu ini nisan ini apa. Saya pikir juga ini tinggalan daripada kerajaan Hindu. Justru pada nisan itu terpahat rata-rata Kalimah Tauhid dan tokoh-tokoh penting saja yang disebutkan namanya dan tarikh wafatnya. Karena kurangnya sosialisasi oleh pemerintah menyebabkan kita MAPESA yang saat ini sudah tahu sedikit-sedikit tentang tinggalan sejarah ini, maka kita berniat untuk mengkampanyekan kepada masyarakat. Hasil-hasil kajian kita itu kita print, kita bagikan kepada masyarakat. Nanti di satu daerah kita temukan ada satu komplek, kita tanyakan, ini bagaimana komplek makaman ini, milik siapa? Mereka tidak tahu. Nah, kita bagikan. Inilah sebenarnya nisan ini. Dia sebenarnya tinggalan sejarah zaman Kesultanan Aceh, Lamuri, ataupun Samudera Pasai yang meninggalkan catatan penting pada nisan ini. Dan selain itu juga sebenarnya kalimah-kalimah tauhid itu menginformasikan bagaimana orang-orang pada masa itu mereka berkeyakinan ataupun mengimani tentang tauhid, ketauhidan, tentang Islam itu sendiri. Dan lewat inilah cara kita tidak berharap lagi dengan pemerintah, dan kita akui itu masyarakat mayoritasnya rata-rata tidak mengetahui apa-apa tentang ini. Mereka justru lebih senang digunakan nisan-nisan yang penuh kaligrafi Arab ini, ayat Al-Quran, untuk jadikan sebagai bahan batu asah. Dan kami merasa bertanggung jawab saat ini untuk menginformasikan itu agar meminimalkan kemusnahan nisan-nisan penting ini. Banyak kan? Yo tadi di Panguang. Ha, yo yang gusur bak kan tu di Panguang, kan tu dinas tu eh pegat. Ha, PU ah. Batai Mandu. Ya, batai Aceh Darussalam abad 16 dah kata. Yo ke abad 17 18. Kalimah Tauhid ya. Dalam satu komplek ini satu orang tokoh yang besar yang pernah yang ini mungkin ada satu lagi perempuan cuman yang kita dapat dibaca ini adalah Latifah ya namanya Latifah. Ini mungkin ini ada sedikit keterangan ada ini Hazal Qaburu ya Latifah, ya, Al Mustamia, Latifah. Wafarallahu ta'ala amin. Artinya semoga diampuni oleh Allah. Ini cuman sangat disayangkan kita tidak menemukan informasi lanjutannya. Mungkin beliau seorang tokoh yang ini ya, yang penting di Aceh Darussalam. Rina dua buah pengelompokan besar, you know. Nah model Lamuri, kerajaan Lamurinya namanya nah model Aceh Darussalam. Ya Aceh Darussalamnya pernah di menyatakan mempilah, melumpilahkannya nah model awal, nah model pertengahan, nah model akhir. Model akhirnya nah berapa varian? Nah variasi gitu. Hanya lu, nah variasi tapi ikamah model akhirnya bateri ka model silinder lah. Model bulat lagi ya. Nah, bola model nah. Yang bulat, ada. Silinder. Nyan jadaknya itu memasuki model akhir. Karena wat yang sebelum ji yang leunya batet petak ji kemudian lagi mahkota ya tu ji. Untuk ragam kemudian yang batem sayup untuk rina. Oh, yang nabuh yo tu. Yang sayup ji, sayup kan yang sayup ah. Yang sayup nah yang kena petak. Yang sayup kali pem no ji bentuk ji. Mana melebar kan. Jadi ji 40 segi. Jadinya ada bentuk-bentuk itu juga memberikan informasi tertentu. Ada perkahwinan yang makamkan ataupun rakan makamkan ataupun periode ji ataupun era ji. Nah era awal Aceh Darussalam, nah era pertengahan Aceh Darussalam, nah era akhir Aceh Darussalam. Ada hampang tu. Maka jadikan batin nisannya bagaimanapun secara umum dia penting. Sebagai sumber mandu merah nena. Ha? Di Kampung Mandi mandu merah ada. Ha? Malaysia ni hina ke mentindi lapis. Dalam artian kawasan itu tidak pernah ditinggalkan. Terus dihuni dalam sepanjang era Darussalam. Lain jadikan sebagai kawasan Lamuri, di Lamreh. Ini khusus pertengahan pertama abad ke-15. Ini yang umum. Walaupun ada pemukiman setelah itu, abad ke-16 tapi hanya berkembang rayu. Ada sebarang organisasi yang kemudian bercorak model Lamuri mana. Karena jenis Mazaki dah untuk manuskrip dari abad ke-13. Abad 13 Hijriah, abad ke-17. Abad zaman Iskandar Muda yang mazaki dah menaji. Payah yang dokumen manuskrip disalin. Ni abad ke-16 ji. Tah ana ya. Ana barang. Abad 16. Jadi hokanya nyambi misteri. Ke mana pernah sementara abad Tunisan mereka justru menulis abad ke-16-nya yang paling giat menulis. Menurut batu nisan yang ada dalam perang mana justru yang pada batu nisan yang babateh tulis yang pulang kertas mudah anak orang hana mungkin memiliki keterampilan memahat pada batu sebelum dia bisa menulis pada kertas ke mungkin etai long kaju kuper ada bab kertas aku tulis dia bab bateh saja aku tulis mungkin Samudera Pasai. Timah Hitam tu Samudera Pasai. Ini dari Tun Ramah. Aceh Darussalam. Yang ke Aceh Darussalam dari Timah Hitam. Yang tulis Bandar Aceh Darussalam. Jadi ditulis di sini. Duriba fi Bandar Aceh Darussalam. Dicetak di Bandar Aceh Darussalam. Ini alat tukar untuk sampai kita. Ini Pak Mampak. Hina mana Gampung Pande di sepanjang pesisir merompak di Belah Bintang dalam Nazi. Kota baru berada. Kota baru. Ceri. Nah. Nyo yang mayam. Nah, ini matawang. Nyo dirham. Nyo dirham. Mandung mencetak. Jadi dari sebelah dia bertulis Sultan al-Adil. Jadi penanji puncak ke peradaban itu sebenarnya pada al-Adil. Pada kerajaan ataupun sistem politik yang adil, keadilan, Sultan Adil. Lebih lecak sang yang bak dirham yang untuk yang bawa koin yang tulis Sultan Adil cuma dirham Aceh. Dirham Aceh. Oh, yang di Malaysia Al-Adil mentah nak pakai Sultan. Semua dirham dari Samudera Pasai bahkan masa Yerusalem abad ke-16 itu tercetak di sebelahnya Sultan Al-Adil. Untuk menandakan bahawa keadilan itu perlu. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ta'idil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Jadi sistem Islam daiman menitik beratkan pada keadilan. Bagaimana saja bentuk sistem politik dan sebenarnya yang paling penting adalah penguasa yang adil. Yang penekanan. Amin nama sultannya, nama sultan yang menerbitkan surat yang mencetak yang. Jadi masing-masing nyoto ya. Dan Ahmad al-Moktasim. Ini Pasai. Dari Sumatera. Ahmad Sultan Ahmad, Sultan Muhammad, Sultan Abu Zaid, Salahuddin, banyak mandum-mandumnya. Nah, hinom ya Yerusalem Ali Mughaysia, Alauddin Ali Raya Shah. Ini koleksi masyhur. Ini apa ya? sekalian, tujuan kita mengadakan pertemuan hari ini adalah kita sama-sama sepakat mengangkat salah satu situs yaitu Bagunisan Aceh yang sangat sudah dikenal baik di Nusantara maupun di mancanegara. Ingin mengangkat Bagunisan ini sebagai salah satu warisan budaya atau heritage ke UNESCO. Namun demikian, ada beberapa langkah yang harus kita jalani. Salah satunya adalah membuat peraturan pergub Provinsi Aceh tentang Bagunisan. Saya secara pribadi juga mendengar tentang pergub, rencana pergub ini langsung sebenarnya setelah Tunku Taiy berbicara dengan Gubernur. Bagunisan dalam peringkat ancamannya dia memiliki ancaman yang sekarang apakah alam, manusia dan sebagainya bisa menghilangkan suatu peninggalan yang seistimewa itu. Mengapa kita khususkan Bagunisan? Mungkin pembicaraan kajian yang lebih mendalam lagi. Mungkin nanti akan kita buat ke depan juga mungkin akan ada revisi-revisi. Menyangkut tim ahli dalam pasal 3 ini, saya rasa yang dimaksudkan oleh penyusun ini, tim penyusun itu tim ahli yang khusus ini tuh. Karena yang sementara ini mungkin yang kita lihat tim ahli cuma menunggu mungkin. Jadi di sini mungkin orang-orang yang menyusun pergub ini, draft pergub ini ingin satu tim ahli yang khusus, bukan tim ahli yang seperti dalam Undang-Undang Nomor 11. Akan tetapi tim ahli khusus yang dibentuk oleh Gubernur, mungkin di SKK oleh Gubernur, mereka tidak hanya menunggu keterlibatan ataupun partisipasi masyarakat, akan tetapi mereka juga mendorong. Mereka bisa membuat tim-tim kecil, satu tim ahli itu bisa mengasuh ataupun membuat tim kecil lain untuk pencarian.